ヶ月分の出来事を1行だけの短い英語ニュースで振り返りながら、受験、資格試験、英会話で使える英単語を30個紹介する月間英単語ニュースのコーナーです。暑い日が続きますが、今月は2023年7月の出来事から30個の出来事と30個の英単語をご紹介していきます。コメント欄で日本語の解説がいらない、英語のみでいいといったご意見をいただいたので、最後に英語のみを順番に流すコーナーを作ってみました。フォーマットは手探り状態なので、ご意見があればお気軽に書き込んでください。ナレーションはイギリス人のダンが担当してくれています。ブリティッシュ・イングリッシュをお楽しみください。早速行ってみましょう。Allow。許す、許可する。Electric kick scooters are now allowed for those over 16 without a license. 電動キックボード16歳以上は免許なしでの運転が許可される。法改正によって16歳以上なら運転免許不要、ヘルメットの着用が努力義務で電動キックボードに乗れるようになりました。すでに違反や事故も報告されているので安全にはご注意ください。英語では名称としてはスクーターと呼ばれています。Electric kick scooters are now allowed for those over 16 without a license. Protest。 抗議、抗議行動。Police shot a 17-year-old driver, causing protests to erupt across France. 警察が17歳のドライバーを射殺。フランス各地で抗議デモが勃発。パリ近郊で交通違反の取り締まり中に停車命令に応じなかった17歳の少年が警察官に射殺されました。このことが原因でフランス各地で抗議デモが激化しています。Police shot a 17-year-old driver, causing protests to erupt across France. Registration。 登録者。Meta launched Threads and surpassed 100 million registrations in just 5 days. メタがスレッズを立ち上げ、開始たった5日で登録者1億人突破。Twitter の代替となるプラットフォームを Facebook の運営会社メタが発表しました。華々しく立ち上がったものの、まだまだユーザーが定着しているとは言い難い状況です。Meta launched Threads and surpassed 100 million registrations in just 5 days. Express。 述べる、表す、休校の。Tatsuro Yamashita expressed his opinions on his radio show about Johnny's。 山下達郎がラジオでジャニーズに関連する意見を表明。ハイティーンブギやガラスの少年などの楽曲の提供で、古くからジャニーズ事務所と関係が深いシンガーソングライターの山下達郎さんが自身のラジオ番組で意見を表明しました。伝え方の問題もあって賛否両論の意見が巻き起こっています。Tatsuro Yamashita expressed his opinions on his radio show about Johnny's。 Foreigner。 外国人。Skylark launched a job site for foreigners, written in easy-to-understand Japanese。 スカイラークが優しい日本語で書かれた外国人向けの求人サイトを立ち上げ、漢字に振り仮名が振られており、家から店までの電車のお金が1ヶ月最大で2万円までもらえますなど、交通費という言葉を使わずに説明する工夫が見られます。外国人をフォーリナーと呼ぶことが失礼にあたるかは昔から議論があります。少し論争のある言葉だという認識はあってもいいかもしれません。Skylark launched a job site for foreigners, written in easy-to-understand Japanese。 Manufacturer。 製造業者。Instrument manufacturer Fender opened their first flagship store in Tokyo。 楽器メーカーフェンダーが初の旗艦店を東京にオープン。ジミ・ヘンドリックスやエリック・クラプトンなど多くのミュージシャンに愛用されてきた楽器メーカーのフェンダーが東京の渋谷に世界初となる旗艦店をオープンしました。カフェも併設し、ここでしか買えない限定品も販売されています。Instrument manufacturer Fender opened their first flagship store in Tokyo。 Relationship。 関係、恋愛関係。Popular weather newscaster Saya Hiyama was revealed to be in a relationship during a tennis broadcast。 人気お天気キャスター檜山沙耶の交際がテニス中継中に発覚。お天気キャスターとしては異例の人気を誇っていた檜山沙耶さんの交際がテニス中継で関係者席にいたことで発覚しました。後に檜山さんが交際を認めたことで熱心なファンに衝撃を与えました。Popular weather newscaster Saya Hiyama was revealed to be in a relationship during a tennis broadcast。
fraud. 詐欺、不正行為。Major used car dealer Big Motor is involved in a massive insurance fraud scandal. 中古車販売大手ビッグモーターが大規模な保険金不正請求に関与。中古車の販売、自動車修理、自動車保険の代理店を行うビッグモーターで車両修理費用の保険水増し請求を組織的に行っている疑いが浮上しました。大手の損害保険の損保ジャパンや金融庁、国土交通省も交えた大規模なスキャンダルに発展しています。Major used car dealer Big Motor is involved in a massive insurance fraud scandal. Rubber band. 輪ゴム。Yamanashi Prefectural Police publicized confiscated Pokemon cards bound with rubber bands. 山梨県警が押収したポケモンカードを輪ゴムで縛って公開。窃盗の疑いで逮捕した男の自宅から押収したポケモンカードなどを山梨県警が輪ゴムで縛った状態でマスコミに公開しました。これを受けてトレカを輪ゴムで縛るのはダメ、持ち主に返すまで気を使ってほしいなどカードの取り扱いをめぐり愛好家から厳しい意見が出ています。Yamanashi Prefectural Police publicized confiscated Pokemon cards bound with rubber bands. First in 10 years. 10年ぶり。Hayao Miyazaki's first film in 10 years, The Boy and the Heron, was released. 宮崎駿の10年ぶりの新作映画「君たちはどう生きるか」が公開。宮崎駿監督にとっては10年ぶりとなる長編アニメーション映画「君たちはどう生きるか」が全国の劇場で公開されました。映画の内容に関する情報を明らかにしない異例の状態のまま公開されています。Hayao Miyazaki's first film in 10 years, The Boy and the Heron, was released. Pull out of. 撤退する、手を引く。Major publisher Benessa pulled out of administering English-speaking tests for the Tokyo Metropolitan High School admissions exams. 出版大手のベネッセが都立購入試の英語スピーキングテストの運営から撤退。英語の話す力を東京都立購入試に使うため昨年から始まった英語スピーキングテストで出版大手ベネッセコーポレーションが本年度限りで運営から退くと発表されました。公平性や機材トラブルなど様々な課題があったとされています。新たな事業者には IELTS を運営するブリティッシュカウンシルが選ばれています。Major publisher Benessa pulled out of administering English-speaking tests for the Tokyo Metropolitan High School admissions exams. Surpass. 上回る、超える、しのぐ。Popular boxing manga Hajime no Ippo surpassed 100 million copies with its 138th volume. 人気のボクシング漫画「はじめの一歩」が138巻で累計1億部を突破。1989年から「週刊少年マガジン」で連載されているボクシング漫画「はじめの一歩」が単行本累計で1億部を突破、138巻に到達しています。現時点では主人公の一歩はボクシングから引退している状態ですが復帰が待ち望まれています。Popular boxing manga Hajime no Ippo surpassed 100 million copies with its 138th volume. Celebrate. 祝う、記念する。The Family Computer celebrated the 40th year since its launch. ファミリーコンピューターが発売から40周年を祝う。ファミリーコンピューターは1983年7月15日に発売され、ファミコンの愛称で親しまれました。40周年を記念した特設サイトがオープンしています。The Family Computer celebrated the 40th year since its launch. Exclude. 何々を除く、除外する。YOASOBI's Idol became the first Japanese song to reach number 1 on the Billboard Global excluding US chart. YOASOBI のアイドルがビルボードグローバルチャートで日本語の楽曲史上初の1位に。アニメ「推しの子」の主題歌でもあるアイドルがアメリカを除いたチャートであるビルボードグローバルチャートで日本語楽曲として1位になりました。この曲はストリーミングでは日本史上最速となる5週で1億回再生を突破しています。YOASOBI's Idol became the first Japanese song to reach number 1 on the Billboard Global excluding US chart. Illegal. 違法の、不法の。A major change in sexual offense laws means non-consensual sexual acts are now illegal. 性犯罪の法律で大きな変更。同意のない性的行為は犯罪へ。従来の強制性交罪と
準強制性交罪が統合され、罪名が不同意性交罪となり、同意がない性行為は犯罪になり得ることを明確にしました。教師と生徒、職場の上司といった経済的、社会的な地位に基づく影響力なども考慮されています。A major change in sexual offense laws means non-consensual sexual acts are now illegal. Prevent. 防ぐ、阻止する。Volunteers are wanted to prevent grassland formation at the Totori sand dunes. 鳥取砂丘の草原化を食い止めるためのボランティアを募集。近年、鳥取砂丘では雑草が増えており、平成3年には鳥取砂丘の面積の 42% まで草原化が進みました。コロナで除草作業が停滞していましたが、景観を守るために雑草を取り除くボランティアを継続的に募集しています。Volunteers are wanted to prevent grassland formation at the Totori sand dunes. Ban. 禁じる。A McDonald's location banned all students from a specific middle school. マクドナルドのある店舗が特定の中学校のすべての生徒を出入り禁止に。神奈川県相模原市内のマクドナルドの店舗が地元の中学校を名指ししてすべての生徒を出入り禁止にする旨の張り紙を掲げました。店内での迷惑行為や店舗スタッフの身に危険を感じるケースがあったことが原因とされています。A McDonald's location banned all students from a specific middle school. Elderly. 年配のお年を召した。A viral video shows an elderly person panicking after confusing their brake and accelerator pedals. 高齢者がアクセルとブレーキを踏み間違え、パニックになる映像が拡散。群馬県のカー用品店の駐車場で高齢者が運転する自動車がバックで激突。そのまま今度は前方に激突するショッキングな動画がネットで話題となりました。車を止めようとした従業員が間一髪で逃げています。A viral video shows an elderly person panicking after confusing their brake and accelerator pedals. Go on strike. ストライキをする。Hollywood writers and actors went on strike, and Tom Cruise's visit to Japan was cancelled. ハリウッドで脚本家と俳優がストライキ。トム・クルーズの来日が中止に。ハリウッドで脚本家と俳優がネットフリックスなどのストリーミング配信での適正な報酬分配や雇用を守るための人工知能の制限をめぐってストライキを起こしています。ミッションインポッシブルの新作映画のプロモーションのために17日に予定されていたトム・クルーズの来日もキャンセルされています。Hollywood writers and actors went on strike, and Tom Cruise's visit to Japan was cancelled. Wage. 時間給、賃金。Costco Japan's high wage offers sent shockwaves nationwide. 全国各地にコストコジャパンの高時給求人の衝撃が広がる。会員制倉庫型店舗を運営するコストコが日本の地方都市であってもグローバルスタンダードの時給を支払う方針のため、地方の小売経営者に大きな衝撃が広がっています。最低賃金は895円の群馬県でもコストコは最低時給1500円、パートタイムでも2000円まで昇給するなど待遇に大きな差が見られます。Costco Japan's high wage offers sent shockwaves nationwide. Rebrand. ブランド再生する。Twitter was rebranded and its name changed to X. ツイッターがリブランドされ、名称を X に変更。新たなオーナーとなったイーロン・マスクがツイッターの名称変更と長らくシンボルだった青い鳥の廃止を発表しました。現時点ではまだまだツイッターの名称が残っている状態で、今後はさらに X へと変化していくものとみられています。Twitter was rebranded and its name changed to X. Order. 命令する、命じる。A Florida McDonald's was ordered to pay over 100 million yen in damages for a child burned by a McNugget. フロリダのマクドナルドが子供のチキンナゲットによる火傷で1億円超の損害賠償を命じられる。当時4歳だった女の子がドライブスルーで受け取ったチキンナゲットで火傷を負ったことで総額80万ドル、約1億1200万円の賠償を命じられました。チキンナゲットで火傷をする可能性についてマクドナルド側が適切な注意や扱い方に関する指示を怠ったと認定されています。A Florida McDonald's was ordered to pay over 100 million yen in damages for a child burned by a McNugget. Defeat. 倒す、破る、勝つ。
Naoya Inoue defeated Stephen Fulton in the 8th round of a super bantamweight title bout. 井上尚弥がスティーブン・フルトンをスーパーバンタム級タイトル戦で8ラウンド勝利。 WBC、WBO 世界スーパーバンタム級のタイトルマッチで挑戦者の井上尚弥が2団体統一王者スティーブン・フルトンに8ラウンドで勝利しました。これによりスーパーバンタム級に階級を上げた井上選手は4階級制覇を達成しています。おめでとうございます。Naoya Inoue defeated Stephen Fulton in the 8th round of a super bantamweight title bout. Spot. 場所、地点。Japan lost the top spot in a world passport ranking. 世界パスポートランキングで日本が首位から陥落。ビザなしで渡航できる国の多さを表すランキングで5年連続トップだった日本は3位に後退しました。これは中国やミャンマーなどの入国にビザが必要になったためです。代わりに1位となったのはシンガポールで192の国と地域にビザなしで入国が可能です。Japan lost the top spot in a world passport ranking. Location. 店舗、位置。There were reports of trees dying in front of big motor locations. ビッグモーターの店舗前の木が枯れている報告。保険金の不正請求問題で揺れるビッグモーター前の街路樹が枯れたり伐採されている事例が発覚。多くのユーザーが Google のストリートビューで同様のケースを発見しています。There were reports of trees dying in front of big motor locations. Attract. 魅惑する、魅了する。Popular YouTuber Comdot held an event at Tokyo Dome, which attracted around 40,000 fans. 人気 YouTuber のコムドットが東京ドームでのイベントを開催。約4万人のファンを魅了。コムドットがプロデュースするクリエイタードリームフェスが東京ドームで開催され、約4万人のファンが詰めかけました。一方で、このイベントへの出演をめぐるトラブルからチャンネル登録者数の減少も見られました。Popular YouTuber Comdot held an event at Tokyo Dome, which attracted around 40,000 fans. Feed. 食物を与える、餌をやる。YouTubers were criticized for feeding pizza to a brown bear. ヒグマにピザを食べさせたことで YouTuber が批判される。動画を撮影中にヒグマの親子が現れたことでその場にピザを残して YouTuber のハダルコさんが非難しました。後にこの母ヒグマが駆除されたことでこの動画撮影がクマを引き寄せたのではないかといった批判が起こりました。 YouTubers were criticized for feeding pizza to a brown bear. Themed. テーマにした。The sleep-themed app, Pokemon Sleep, was released. 睡眠をテーマにしたアプリ、ポケモンスリープがリリース。睡眠のエンターテインメント化を目指して作られたポケモンのアプリは、自分の睡眠状態を計測して、ポケモンの寝顔をコレクションするゲームです。The sleep-themed app, Pokemon Sleep, was released. Leave behind. 置き去りにする。There were bad manners as large amounts of garbage were left behind at the Sumida River Fireworks Festival. 大量にゴミが放置されるなど、隅田川花火大会でマナーが問題に。4年ぶりに開かれた花火大会では、大量のゴミが放置、フェンスの破壊、首都高の道路脇に停止しての見物など、様々な問題が浮き彫りになりました。There were bad manners as large amounts of garbage were left behind at the Sumida River Fireworks Festival. Remain. とどまる、残る。Shohei Ohtani will remain with the Angels for the current season. 大谷翔平が今シーズンはエンゼルスに残留。シーズン終了後にはフリーエージェントとなる大谷選手ですが、ひとまず今シーズン中の移籍がないことが確定しています。エンゼルスでのプレーオフ進出を目指しますが、なかなか勝負してもらえない場面が続いています。Shohei Ohtani will remain with the Angels for the current season. ここからはご意見をいただいた英語のみを流していくコーナーのお試し版です。どのようなフォーマットが良いか、ご意見があればお気軽にコメント欄に書き込んでください。単語を1回、本文を2回読み上げる形式です。では行ってみましょう。Allow. Electric kick scooters are now allowed for those over 16 without a license. Electric kick scooters are now allowed for those over 16 without a license. Protest. Police shot a 17-year-old driver, causing protests to erupt across France.
Police shot a 17-year-old driver, causing protests to erupt across France. Registration. Meta launched Threads and surpassed 100 million registrations in just 5 days. Meta launched Threads and surpassed 100 million registrations in just 5 days. Express. Tatsuro Yamashita expressed his opinions on his radio show about Johnnies. Tatsuro Yamashita expressed his opinions on his radio show about Johnnies. Foreigner. Skylark launched a job site for foreigners, written in easy-to-understand Japanese. Skylark launched a job site for foreigners, written in easy-to-understand Japanese. Manufacturer. Instrument manufacturer Fender opened their first flagship store in Tokyo. Instrument manufacturer Fender opened their first flagship store in Tokyo. Relationship. Popular weather newscaster Saya Hiyama was revealed to be in a relationship during a tennis broadcast. Popular weather newscaster Saya Hiyama was revealed to be in a relationship during a tennis broadcast. Fraud. Major used car dealer Big Motor is involved in a massive insurance fraud scandal. Major used car dealer Big Motor is involved in a massive insurance fraud scandal. Rubber band. Yamanashi Prefectural Police publicized confiscated Pokemon cards bound with rubber bands. Yamanashi Prefectural Police publicized confiscated Pokemon cards bound with rubber bands. First in 10 years. Hayao Miyazaki's first film in 10 years, The Boy and the Heron, was released. Hayao Miyazaki's first film in 10 years, The Boy and the Heron, was released. Pull out of. Major publisher Benessa pulled out of administering English-speaking tests for the Tokyo Metropolitan High School admissions exams. Major publisher Benessa pulled out of administering English-speaking tests for the Tokyo Metropolitan High School admissions exams. Surpass. Popular boxing manga Hajime no Ippo surpassed 100 million copies with its 138th volume. Popular boxing manga Hajime no Ippo surpassed 100 million copies with its 138th volume. Celebrate. The Family Computer celebrated the 40th year since its launch. The Family Computer celebrated the 40th year since its launch. Exclude. YOASOBI's Idol became the first Japanese song to reach #1 on the Billboard Global excluding US chart. YOASOBI's Idol became the first Japanese song to reach #1 on the Billboard Global excluding US chart. Illegal. A major change in sexual offence laws means non-consensual sexual acts are now illegal. A major change in sexual offence laws means non-consensual sexual acts are now illegal. Prevent. Volunteers are wanted to prevent grassland formation at the Totori sand dunes. Volunteers are wanted to prevent grassland formation at the Totori sand dunes. Ban. A McDonald's location banned all students from a specific middle school. A McDonald's location banned all students from a specific middle school. Elderly. A viral video shows an elderly person panicking after confusing their brake and accelerator pedals. A viral video shows an elderly person panicking after confusing their brake and accelerator pedals. Go on strike.
Hollywood writers and actors went on strike, and Tom Cruise's visit to Japan was cancelled. Hollywood writers and actors went on strike, and Tom Cruise's visit to Japan was cancelled. Wage. Costco Japan's high wage offers sent shockwaves nationwide. Costco Japan's high wage offers sent shockwaves nationwide. Rebrand. Twitter was rebranded and its name changed to X. Twitter was rebranded and its name changed to X. Order. A Florida McDonald's was ordered to pay over 100 million yen in damages for a child burned by a McNugget. A Florida McDonald's was ordered to pay over 100 million yen in damages for a child burned by a McNugget. Defeat. Naoya Inoue defeated Stephen Fulton in the 8th round of a super bantamweight title bout. Naoya Inoue defeated Stephen Fulton in the 8th round of a super bantamweight title bout. Spot. Japan lost the top spot in a world passport ranking. Japan lost the top spot in a world passport ranking. Location. There were reports of trees dying in front of big motor locations. There were reports of trees dying in front of big motor locations. Attract. Popular YouTuber Comdot held an event at Tokyo Dome, which attracted around 40,000 fans. Popular YouTuber Comdot held an event at Tokyo Dome, which attracted around 40,000 fans. Feed. YouTubers were criticized for feeding pizza to a brown bear. YouTubers were criticized for feeding pizza to a brown bear. Themed. The sleep-themed app Pokemon Sleep was released. The sleep-themed app Pokemon Sleep was released. Leave behind. There were bad manners as large amounts of garbage were left behind at the Sumida River Fireworks Festival. There were bad manners as large amounts of garbage were left behind at the Sumida River Fireworks Festival. Remain. Shohei Ohtani will remain with the Angels for the current season. Shohei Ohtani will remain with the Angels for the current season. 今月のニュースは以上となります。概要欄にはニュースに関連するリンクなどをまとめてあるので合わせてご覧ください。また感想などありましたらお気軽にコメント欄に書き込んでください。クイズで英語学習をするアプリアメリカンドリームではニュースのような時事問題も出題しています。遊びながら英語が上手くなる無料アプリなのでお気軽にダウンロードしてくださいね。では来月もお会いできることを楽しみにしています。ご視聴ありがとうございました。